Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi, amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, manga bangsa ko. Pd imanto sii ko manga ala a dosa a di tano maiinengka a lagid o ba miyanormal sii ko pangilaylayan tano, kamamasaan tano sii ko manga lolot tano, manga tonganay tano, manga siringan tano, ogaid na lagid o ba miyada a giyangkoto a kipsapar on o madakl a taw. A opama ka ba tano dn tolongi a giyangkaya kadosaan na pd aya ko mipangaala a dosa a kasabapan sa ipakanaraka o manosiya amay ka di niyan mapamangni a rila, maap sii ko Allah subhanahu wa ta'ala, a ba di skaniyan so kapriba. Lagid o ba miyakanornormal sa masa imanto a giyangkoto a di kapangawiyagan o manosiya Muslim a mokit sa giyangkai a kapriba. Ogaid na di tano katawan na apiya langowa taw, langowa tonganay ngka, langowa siringan ka, na minggalbk sangkai a galbk a kapriba. Na langon siran on pn miyakatamok. Na di dn maalin a giyangkoto a kiyapamanothola on o Allah subhanahu wa ta'ala sangkoto a Qur'an iyan. Na go so kiyaaloya on o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa giyangkoto a hadith iyan. Na go so kiyaopakati ron o manga ulama sa giyangkanan a galbk na pd ko manga ala a kadosaan a di on di mimbaradosa o oripn so Allah subhanahu wa ta'ala. Piyamanothol o Allah subhanahu wa ta'ala a giyangkoto a sabagi a mapmbtad o manga paririba sii sa alongan a maori. Tig iyan manoto sa Qur'an iyan, "Alladhina ya'kuluna ar-riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathuhu ash-shaytanu minal mass." So siran oto a manga taw na aya mapmbtad iran sa alongan a maori, manga taw a aya sokatan iran, aya pkn iran na poon sangkoto a kapriba, la yaqumun illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathuhu ash-shaytanu minal mass. Na di siran pphakatindg, di siran makapndadalakaw sa normal a kandadalakaw. Inonta na makasasayan siran sa pmamtngn, makasasayan siran sa miyangaliliwat, makasasayan siran sa piyangaadaan sa lalag. Kama yatakhabbathuhu ash-shaytanu minal mass, sa lagid o dii kipamapsn o shaytan sangkoto a manosiya poon sa kabbtngi. Lagid a giyangkoto a sosookan. Na giyanan i mapmbtad o manga taw a pkn sa riba sii sa alongan a maori. Anda i sabap a giyanan i mapmbtad iran? Dhalika bi annahum qalu innamal bay'u mithlu riba. Kagiya siran na iniibarat iran angkoto a kapriba sa lagid o kapsai. Giya sa manaya, lagid o ba miyanormal ko manga taw, manga manosiya, a giyangkoto a kapriba kagiya aya tarima iran na lagid o ba mimbaloy a kapsai. Na ino ska pagari akn a Muslim, na o tito ka a adn a paratiyaya niyan ko Allah, adn a kalk iyan ko Allah, na kalkn ka so Allah sii ko maito mala a okit-okit a kapriba, na go apiya antonaa dn i klasi niyan. Amay ka di rka nan irila o Allah subhanahu wa ta'ala, na kapd ka sa giyangkoto a manga taw a nggarobatn o Allah subhanahu wa ta'ala sangkai a doniya na samporna sa alongan a maori. Lagid a giyangkoto a kiyatharoa on o Allah subhanahu wa ta'ala, "Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullah," hay skano a miyamaratiyaya, kalkn iyo so Allah. "Wa dharu ma baqiya minar riba." Na go talikodi niyo, rndana niyo, awai niyo a giyangkoto a kapriba, kanggalbka sangkoto a kapriba. "In kuntum mu'minin," opama ka skano na kipaparatiyaya kano, a tig o Allah subhanahu wa ta'ala. "Fa in lam taf'alu," na amay ka di niyo anan galbkn a giyangkoto a kapananggilai niyo ron, giyangkoto a kibagak niyo ron, giyangkoto a katalikodi niyo ron, "fa'dhanu biharbin minallah." Na tokawi niyo a adn a pkapoon a gobat sii ko Allah subhanahu wa ta'ala na go sii ko Rasul iyan. Nggarobatn kano o Allah subhanahu wa ta'ala. Na sadn sa taw a pananawagn o Allah subhanahu wa ta'ala a gobat, kanggarobat niyan siran sangkai a doniya na samporna sa alongan a maori, na sabnsabnar a miyatangkd a miyakawatan sii ko limo o Allah, gagaw o Allah, maaf o Allah, rila o Allah subhanahu wa ta'ala, aya mala na miyakawatan sa giyangkoto a kasorgaan o Allah subhanahu wa ta'ala. Ilidas tano o Allah subhanahu wa ta'ala sa giyangkaya lagid aya a galbk. Apiya pn a kilangowa taw, apiya pn langowa siringan ka na langowa tonganay ngka, na pinggalbk iran ai, na da dn masalin so kokoman iyan, ka giyanan dn i kokoman iyan a giyangkanan a katatago iyan sa Qur'an nago sii ko hadith o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, a pd anan ko mipepangala a dosa, pakalidasen tano ron o Allah subhanahu wa ta'ala, nago tawfiqan tano niyan sa manggalebek tano so simba, nago kababayaan tano a giyangkoto a agama niyan, pakibabayaan iyan rektano a giyangkoto a kanggagalebek sa manga pipiya, na pakalidasen tano niyan sa giyangkoto a kanggagalebek sa manga rata, aya mala na giyangkoto a ipkararangit o Allah subhanahu wa ta'ala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.